Efendim Kocaeli bugünlerde uluslararası heykeltıraş ve ressamlara ev sahipliği yapıyor. Darıca Hayvanat Bahçesi'nde yapılan tasarım etkinliğinde farklı disiplinlerdeki sanatçılar aynı ortamda çalışma imkanı buluyor. Dünyaca ünlü sanatçılar hünerlerini Kocaeli'de sergiliyor. Darıca Hayvanat Bahçesi'nde başlayan 1. Uluslararası Sanat Tasarım Günlerinde heykeltıraş ve ressamlar birlikte çalışma imkanı buluyor. Programın amacı aynı branşları bir araya getirip kaynaştırmak. Vahşi yaşamla botanik hayatı birleştiriyorum. Çünkü şu anda bir hayvanat bahçesine yerleşecek bu heykeller. Nesli tükenen hayvanları da düşündüm. Bundan sonra hayvanat bahçesinde sergilenecekler. Bir varmış bir yokmuş gibi düşünerek baktım hayvanlara. Yabancı sanatçılar ülkelerinde göremedikleri çalışma ortamını Türkiye'de bulmaktan duydukları mutluluğu dile getirdi. Sanatçıların birlikte çalışması konusunda Hollanda'da bile böyle bir ortam sağlanmadı. Yunanistan'dan geldim ve bugün burada işime başladım. Burası çok güzel, iyi bir yer. 11 Temmuz'a kadar sürecek etkinlik sanatseverlerin ziyaretlerine de açık bulunuyor. Güneş enerjili uçak